Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Кӕй 12 рӕвдауӕндон ӕмӕ цыппар скъолайы ахуыр кӕнын райдайдзысты иронау. Цӕгат Ирыстоны кусынц полилингвалон системӕйы райрӕзтыл. Ацы сӕрмагонд къордтӕ фӕзындзӕн алы районы дӕр. Конд ӕрцыди уымӕн ӕмӕ цӕмӕй хуыздӕр базонгӕ уӕм, кӕрӕдзи базонӕм, цӕмӕй нӕ куыст дарддӕр дзӕбӕх ацӕуа. Велосипедтыл дугъ сарӕзта нӕ республикӕйы центрон ӕвзарӕн къамис. Ахӕм хуызы адӕммӕ сидынц ӕстӕм сентябры иумӕйаг хъӕлӕс кӕныны бон бацархайын. Цавӕр мадзӕлттӕ ма фӕнд кӕнынц саразын цӕрджытӕн, радзурдзыстӕм ӕй. Абон Карамола ее райсдзӕнӕй кубок, грамота, медаль, та денежный призтӕ дӕр, удта мӕйы кӕрони уодзӕй чемпионат мира. Цалынмӕ иутӕ дугъ кӕнынц, уӕдмӕ иннӕтӕ сӕ тыхтӕ фӕлварынц ног спорты хуызӕй, воркаутӕй. Парахат кӕны Цӕгат Ирыстоны дӕр. Ацы хатт спортуарзджытӕ сарӕзтой ерыстӕ скъоладзауты хсӕн. Чи хуыздӕр йӕхи равдыста, уый тыххӕй бӕлвырддӕр. Социалон хуызты ацы бонты апарахат иу видеоӕрмӕг, дзырддаг чи Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты хсӕн. Систой йӕ Дӕргъӕвсы мӕрдты сахары. Уым зӕппадзӕй иуӕй систой адӕймаджы стӕгдартӕ. Мӕнӕ уыцы кадртӕ дӕр уӕхӕдӕг уынут. Уый фӕдыл адӕм сабухтой, ай цы хабар у, зӕгъгӕ. Хъуыддаджы фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдар Кучиты Руслан дӕр. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Дӕргъӕвсы цӕмӕй ахӕм митӕ ма цӕуа, уый тыххӕй хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Дӕргъӕвсы ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ йӕ хъахъхъӕнынц, фӕлӕ мӕрдты сахармӕ бацӕуыны тыххӕй адӕмӕй цӕмӕдӕр исынц ӕхца. Фарста дзырддаг сси ирон ӕвзаджы паддзахадон къамисы ӕмбырды дӕр. Кучиты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, мӕрдты сахар у уӕлмӕрд ӕмӕ йӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ цӕст дарой. Уӕлдайдӕр объект кӕй бӕрны ис, уыдон. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Дӕргъӕвсы историон-этнографион комплекс Мӕрдты сахар Цӕгат Кавказы у ӕппӕты егъаудӕр, нымад у Цӕгат Ирыстоны национ музейы филиалыл. Ирон ӕвзагыл кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ фӕфылдӕр уыдзысты Цӕгат Ирыстоны. Уый полилингвалон ахуырады фӕлгӕты. Хабары тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады. Ног ахуыры азы сӕрмагонд къордтӕ байгом кӕндзысты 12 рӕвдауӕндоны. Цыппар скъолайы та ирон ӕвзагыл ахуырад фылдӕр цӕудзӕн фыццаг кълӕсты. Полилингвалон ахуырад парахат кӕндзысты республикӕйы районты дӕр. Афтӕмӕй ирон къордтӕ фӕзындзысты дыгай рӕвдауӕндӕтты Дыгуры, Рахизфарсы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты, Алагиры ӕмӕ Ӕрыдоны та иугӕйтты. Дзӕуджыхъӕуы ахӕм системӕмӕ рахиздзысты ноджы цыппар рӕвдауӕндоны. Цӕгат Ирыстоны полилингвалон ахуырадыл кусын райдыдтой дыууӕ азы размӕ. Ныртӕккӕ уыцы системӕйы архайы 34 рӕвдауӕндоны ӕмӕ дӕс скъолайы. Ацы аз ма сӕм бафтдзӕн. Фидӕны та кӕндзысты ноджы фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕрмагонд къордты сывӕллӕтты иронау ахуыр кӕнынц сӕ ныййарджыты фӕндонӕй. Ныртӕккӕ архайынц ахуыргӕнджыты къорд дӕр сфидар кӕныныл. Уыдон хъуамӕ ацӕуой фӕлтӕрдзинад бӕрзонддӕр кӕныны ахуырты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис радон хатт фембӕлд цӕрджытимӕ. Адӕммӕ разынд алыхуызон фарстатӕ. Цӕмӕй сын ӕмбӕлгӕ дзуӕппытӕ радтой, уый тыххӕй ӕмбырдмӕ ӕрбахуыдтой администрацийы хайады разамонджыты дӕр. Мӕскуыйаг уынджы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕй иуы цӕрджытӕ Ӕлбегаты Барисмӕ бахастой курдиат, цӕмӕй сын баххуыс кӕна сӕ кӕрт банывыл кӕнынмӕ. Нырмӕ сӕхи тыхтӕй архайынц, фӕлӕ алцӕуыл не ххӕссынц. Зӕгъӕм, кӕртыты хсӕн цы фӕндаг ис, уый заууатмӕ ӕрцыд, хъӕуы йӕ сцалцӕг кӕнын. Администрацийы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, иннӕ азмӕ фарста лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Ӕмбырдмӕ чи рбацыд, уыдоны хсӕн йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм нӕлгоймаг. Уыдис ӕм курдиат, цӕмӕй йын бар радтой йӕ кӕрты гараж саразын. Бӕрнон кусджытӕ йын бамбарын кодтой, ныртӕккӕ гараж цы зӕххыл хъуамӕ уа, уымӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ кӕй цӕттӕ кӕнынц, уый. Ӕдыппӕтӕй фембӕлды рӕстӕг Ӕлбегаты Барис ӕрныхас кодта дыууын авд адӕймагимӕ. Се ппӕтӕн дӕр ныфс бавӕрдта, сӕ фарстатӕм лӕмбынӕг кӕй ӕркӕсдзӕн, уымӕй. Гасситы Мурат йӕ хъуыдытӕ загъта америкаг боксер Джоуи Давейкоимӕ тох кӕй нал кӕндзӕн, уый фӕдыл. Фембӕлд хъуамӕ уыдаид Гасситы Мураты фыццаг тох ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы. Социалон хызты йӕ официалон фарсы куыд ныффыста, афтӕмӕй ахӕм спорты хуызы ӕнӕниздзинад хъыгдард арӕх баййафы. Хатыртӕ ракуырдта, чидӕриддӕр ыл зӕрдӕ дары, уыдонӕй. Уымӕй уӕлдай ма йӕ ныхмӕлӕууӕг боксер Джоуи Давейкойӕ дӕр ахӕм ӕнӕнхъӕлӕджы хабар ын кӕй рауад, уый тыххӕй. Дарддӕр цы фӕд кӕндзысты, уый нырма бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ йӕ фыццаг тренер Сланты Виталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Гасситы Мурат травмӕ кӕй райста, уый тыххӕй медицинон иртӕстытӕ скӕнынмӕ ацыд Германимӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гасситы Мурат ӕмӕ Джоуи Давейко хъуамӕ тох кодтаиккой дыууын ӕвдӕм июлы Техасы. Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамис фӕнд кӕны тагъд цы ӕвзӕрстытӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы, уыдонмӕ адӕмы ргом аздахын. Уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтой алыхуызон сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Сӕ иу ацы бон уыди Дзӕуджыхъӕуы. Акцийы фӕлгӕты сарӕзтой велосипедтыл дугъ. Архайдтой дзы дыууын политикон партитӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамисы минӕвӕрттӕ дӕр. Акцийӕн снысан кодтой сӕргонд Мы за здоровое будущее, зӕгъгӕ, велосипедтыл дугъӕй уӕлдай ма акцийы архайджытӕ сӕххӕст кодтой фӕллой ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинады домӕнтӕ. Ерысты чи фӕуӕлахиз, уыдонӕн радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ призтӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон Цӕгат Ирыстоны уыдзӕн ӕстӕм сентябры. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕвзардзысты минӕвӕртты Дзӕуджыхъӕуы ӕмбырдмӕ. Абон скодтам мадзал, кӕцыйы бацархайдзысты нӕ республикӕйы фӕсивӕд. Конд ӕрцыди афтид фӕсивӕдон ӕвзарӕн комиссийӕ нӕ, фӕлӕ се ппӕт партитӕй дӕр нӕ республикӕйы чи сты, нӕхи равдисдзыстӕм. Конд ӕрцыди уымӕн ӕмӕ цӕмӕй хуыздӕр базонгӕ уӕм, кӕрӕдзи базонӕм, цӕмӕй нӕ куыст дарддӕр дзӕбӕх ацӕуа. Стыр бузныг зӕгъын абон нӕ республикӕйы ӕвзарӕн комиссийӕн, кӕй нын скодтой абон ацы мадзал. Не ппӕт дӕр велотыл тынг уарзӕм цӕуын, кататься кӕнын ӕмӕ арӕхдӕр куы уаид ахӕм мадзалтӕ, афтӕ. Уӕрӕсейы гвардийы хайӕдты зынгхуыссынгӕнджыты хсӕн цы ерыстӕ сарӕзтой, уыдонӕн абон уыд кӕронбӕттӕн. Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты бацархайдтой дыууын авд ӕфсӕддоны Грозныйӕ, Махачкалайӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Дыууӕ боны дӕргъы кӕрӕдзимӕ ерыс кодтой, чи сӕрӕндӕр ӕмӕ хуыздӕр равдисдзӕн йӕхи, уымӕй. Турниры домӕнтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы гвардийы службӕгӕнджытӕ хъуамӕ нысангонд рӕстӕджы мгъуыдмӕ равдыстаиккой зынгхуыссынгӕнӕн техникӕйы руаджы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры куыд архайынц, уый. Уыимӕ ма 100 метры цӕлхдуртӕ ахизын. Сӕ цӕттӕдзинадӕн сын аргъ кодтой Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады уӕнгтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардийы разамынды минӕвӕрттӕ. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕппӕты хуыздӕр сӕхи равдыстой Махачкалайы оперативон бригад, райстой фыццаг бынат. Дыккаг бацахстой Цӕцӕны республикӕйы минӕвӕрттӕ, ӕртыккаджы та дзӕуджыхъӕуккӕгтӕ. Уӕлахиздзаутӕм дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног ерыстӕ. Ацы ерыстӕ уыдысты Цӕгат Кавказы федералон зылды къӕпхӕн. Цы къорд фӕуӕлахиз, Махачкалайы зынгхуыссӕнгӕнджытӕ, уыдон дарддӕр архайдзысты Уӕрӕсейы чемпионаты. Хъуамӕ бахъахъхъӕной Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддонты ном. Стӕй та дунеон чемпионат ацӕудзӕн Саратовы. Архайдзысты дзы минӕвӕрттӕ дыууын бӕстӕйӕ. Австрия, Чехия, Германия, Турция ӕмӕ ӕндӕртӕй ӕдӕппӕтӕй 600 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты лагерь санаторий Осетия-йы, семӕ автомобилистты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Инспектортӕ радзырдтой, фӕндаггон змӕлды цы ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕуой, уыдоны тыххӕй. Сывӕллӕтты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой фистӕг цӕуджыты домӕнтӕ фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ. Фӕнысан кодтой, талынг рӕстӕг ахӕм хъуыддаджы рухсдӕттӕг гӕрзтӕй пайда кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Радзырдтой велосипедӕй пайда кӕныны рӕстӕг фӕндаггон фӕткӕвӕрдты тыххӕй. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕдасдзинады ронтӕ куыд ахсджиаг сты, уымӕ. Лагеры архайджытӕн паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Ахӕм хуызы сбӕрӕг кодтой, цы ног зонындзинӕдтӕ сын раргом кодтой, уыдон сабитӕ бахъуыды кодтой ӕви нӕ. Фӕндаггон ӕдасдзинадмӕ чи кӕсы, уыдон ахсджиагыл нымайынц ахӕм мадзӕлттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ та ӕнцондӕр у хъазты хуызы сын ӕмбарын кӕнын. Акцийы кӕронбӕттӕн паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой рухсдӕттӕг хъазӕнтӕ ӕмӕ газеты фыстӕджытӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы ма цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцыты фӕкастысты, уыдон. Хуссар Ирыстоны цы полициӕгтӕ фӕцӕф сты, фыдгӕнджыты хсгӕ, уыдон нырма сты уӕззау уавӕры. Сӕ иу Пухаты Сосланӕн скодтой операци, иннӕ Гатыгкоты Захар дӕр нырма йӕхимӕ не рцыд. Гӕнӕн ис ӕмӕ дыууӕ нӕлгоймаджы дӕр аласой Цӕгат Кавказы бирӕвӕрсыгон медицинон центрмӕ Беслӕнмӕ. Раздӕр уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй ӕрӕджы Хуссар Ирыстоны Цхинвалы районы пъӕлицӕйы кусджытӕ фӕбыцӕу сты дыууӕ фыдгӕнӕгимӕ Къӕбысты Андреимӕ ӕмӕ Гӕбӕраты Сӕрмӕтимӕ. Рауад хӕцӕнгарзӕй ӕхстытӕ. Ӕвирхъау цау ӕрцыд Залды хъӕуы. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады ныхӕстыл ӕнцайгӕ дыууӕ фыдгӕнӕджы ӕрцахстой Гуырдзыстоны арӕнты. 180 видеоцӕстдарӕн камерӕйы сӕвӕрдзысты ног аз Кавказы фӕдзӕхст бынаты. Ӕрдзмӕ дзы рауадздзысты франчы фондз лӕппыны. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, фӕдзӕхст бынат у цӕттӕ ног цӕрӕгойтӕм. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад ТАСС. Ныртӕккӕ Цӕгат Кавказы быдыры ис ӕртӕ фыранчы – Ахун, Артек ӕмӕ Волна. 2016 азы ма сӕм бауагътой иуы, фӕлӕ сырд фӕмард. Иу та Эльбрус, зӕгъгӕ, фыранк кӕм ис, уый нырма дӕр бӕрӕг нӕу. Хуссар Ирыстоны быдырты йӕ фӕд фесӕфт. Специалисттӕ ныр фӕнд кӕнынц йӕ агурӕг экспедицийы ацӕуын. Мобилон уӕлӕфтуан ирон чиныджы фӕзындысты Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Уыдон сты Гино, Скъолайы лӕппу, Лӕгау ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ бакаст Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Бититы Роберт. Уӕлӕфтуан автор Гӕбӕраты Ӕхсарбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йӕ зӕрды ис ӕндӕр ирон классикты уацмыстӕ дӕр уӕлӕфтуанмӕ бахӕссын. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм проект «Ирон чиныг» фӕзынд 2017 азы. Уӕдӕй абонмӕ йӕм хаст ӕрцыд 300 ирон уацмысӕй фылдӕр. Уӕрӕсейыгонд командӕ фӕуӕлахиз дунеон чемпионаты футболӕй, архайынц дзы, се нӕниздзинад церебралон параличӕй хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм спортсментӕ. Ерыстӕ уыдысты Испанийы горӕт Севиллӕйы. Уӕрӕсейаг футболисттӕ кӕронбӕттӕны хъазты Фӕуӕлахиз сты Украинӕйы минӕвӕрттыл. Хъазты хыгъд ӕртӕ иуимӕ ахицӕн. Дыууӕ голы ныхмӕлӕууӕг командӕйӕн бакъуырдтой ирыстойнаг футболисттӕ Ӕлбегаты Георгий ӕмӕ Ника Миракишвили. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм Уӕрӕсейы иугонд командӕйы ӕхсӕз футболисты Цӕгат Ирыстонӕй кӕй ис. Уӕрӕсейы командӕ ӕмткӕй райсгӕ ӕхсӕз хатты сси дунеон чемпион. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта хӕрзаудӕн акци «Собери ребенка в школу», зӕгъгӕ. Архайынц дзы бархионтӕ ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» уӕнгтӕ. Акцийы фӕлгӕты ӕххуысцух бинонтӕм фӕкӕсдзысты сӕ сывӕллӕтты скъоламӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Акцийы бацархайын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй нысангонд бынӕттӕм адӕмӕн сӕ бон у скъоламӕ хъӕугӕ дзаумӕттӕ ӕрбахӕссын. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та уӕлӕдарӕс, тетрӕдтӕ ӕмӕ фыссӕнгӕрзтӕ. Мадзаларазджытӕн ацы аз сӕ зӕрды ис мин ӕмӕ ӕрдӕг бинонтӕн баххуыс кӕнын. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм, ахӕм акци Дзӕуджыхъӕуы арӕзт вӕййы ӕрвылаз. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Къухӕй ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕсты чемпионат дӕсӕм хатт ацыд Кисловодскы. Ерыстӕ цыдысты дыууӕ боны. Архайдтой дзы командӕтӕ Францийӕ, Азербайджанӕй, Абхазийӕ, Казахстанӕй ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй ӕмӕ республикӕтӕй. Уыимӕ Уӕрӕсейы командӕ дӕр. Спортсментӕ ерыс кодтой алыхуызон уӕззау уӕзты. Къӕпхӕнты уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг сты ӕмӕ дзы йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уыдоны хсӕн разынд цӕгатирыстойнаг богӕлттӕ дӕр. Сӕ иуы абон фӕхуыдтам уазӕгуаты. Студийы Хъазиты Арсен. Арсен, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Арсен, радзур ма нын ерысты тыххӕй ды цавӕр уӕзы хӕцыдтӕ? Ӕппӕт уӕззау уӕзы хӕцыдтӕн. Ӕртӕ хӕсты акодтон. Иу дӕр дзы ӕнцон нӕ уыди, алы хӕс дӕр уӕззау уыди. Иннӕ хӕстӕй алы хӕс дӕр уӕззау уыди. Ӕмӕ ӕппӕты уӕззаудӕр уӕз уый цас у? 93 плюс. Ӕмӕ загътай, ӕртӕ хатты фембӕлдтӕ дӕ ныхмӕлӕуджытимӕ. Кӕцӕй уыдысты уыдон та? Фыццаг, кӕимӕ хыл кодтон, уый Таджикистанӕй, дыккаг Уырысы ныхмӕ, ӕртыккаг хыл Азербайджаны. Уымӕй уӕлдай ма дзы чи архайдта Цӕгат Ирыстонӕй? Чи хыл кодта? О, ерысты чи архайдта, спортсментӕ ма республикӕйы. Сослан Джабиев, Эдуард Тедеев, дыууӕ ӕфсымӕр Габозов Тимур, Габозов Тамаз, Дудайты Георги ӕмӕ ӕз. Ӕмӕ уыдон дӕр исты сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой? Равдыстой сӕхи ӕппӕт хуыздӕр. Сослан Джабиев рамбылдта йӕ фыццаг бой. Дыккаг бой финалы фӕхӕрди. Йӕ къух йӕ бын фӕци мӕ йын травмӕимӕ дохтыртӕ систой хылӕй. Дыууӕ ӕфсымӕр Габосты сӕ дыууӕ дӕр дыууӕ бой рамбылдтой, мӕ ӕртыккаг бой дзӕбӕх финал фӕхӕрдысты. Фыццаг бой Габосты Тамаз равдыста тынг хыл, мӕ судьятӕ отметить скодтой за лучшую технику. Роберт Плиев уый дӕр рамбылдта бойтӕ, дыууӕ бойы, ӕртыккаг бой фӕхӕрди, мӕ цыппӕрӕм бой хыл кодта финалы, мӕ финал дӕр рацыди тынг дзӕбӕх. Судьятӕ дӕр ӕй отметить скодтой лучший бой вечера. Афтӕ грамотатӕ райстой мӕ ӕртыккаг бынӕттӕ. Хуссар Ирыстон командӕ рамбылдта иу фыццаг бынат, дыууӕ дыккаг ӕмӕ ӕртӕ ӕртыккаг бынаты. Ер Арсен, ды ныртӕккӕ хӕссыс ном дунейы чемпион, уыимӕ ма дыууӕ хатты дӕр. Уый цавӕр фадат дӕтты? Уый дӕтты мастер спорта международного класса, дыууӕ весовой категорийы дӕн чемпион, 93 ма свыше 93. Бирӕ возможносттӕ мын радта, фӕндаг мын байгом кодта ӕмӕ дарддӕр кусӕм. Йӕ ацы ерыстӕ уыдысты дӕсӕм хатт. Ды дзы цал хатты архайдтай? Бирӕ хатты. Алы, алы, алы аз дӕр. Ну, дыууӕ азы чемпионат мира бахаудтӕн, фӕлӕ бирӕ дзы хыл кодтон чемпионат Россияты. В основном хӕрд дӕр кодтон, булгӕ дӕр кодтон афтӕ. Райдыдтон девятый чемпионат мира хыл кӕнын, мӕ уже дӕсӕм фӕдӕн. Ома дыууӕ азы фӕд-фӕдыл, нӕ? Дыууӕ азы фӕд-фӕдыл хыл кодтон уым. Ӕмӕ Йӕ дӕсӕм хатт чемпионат ахицӕн ис. Ды дӕхӕдӕг куыд, куыд хъуыды кӕныс, азӕй-азмӕ ерыстӕ хуыздӕр кӕнынц ӕмӕ дӕуӕн та куыд сты? Зындӕр дын вӕййы ӕви ӕнцондӕр бацархайын? Алы азӕй дӕр мӕнмӕ кӕсы ӕнцондӕр. Уже бирӕ хылтӕ рацыдтӕн ӕмӕ Фӕлтӕрддзинад фылдӕр кӕны. Ӕмӕ ӕнцондӕр мӕ ӕнцондӕр. Алы соперникимӕ хыл кӕнын зындӕр вӕййы, ӕнцон никуы нӕ вӕййы. Папа алы хатт дӕр зын. Ӕмӕ зын соперниктимӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр хыл кӕнын тыххӕй мӕ фылдӕр базондзынӕ уыдонӕй. Куы фӕхӕрд уай, куыд рамбулай, уӕддӕр зонд бацӕудзӕни адӕймагмӕ. Цӕгат Ирыстонӕй командӕ хицӕнӕй уыди Уӕрӕсейы командӕмӕ хауди? Нӕ, Цӕгат Ирыстоны хицӕн уыди. Нӕ командӕйы тренер чи у? Джабиты Руслан, Зӕгъойты Гамлет ӕмӕ Джабиты Уырызмӕг. Ӕмӕ нӕ уый та рагӕй архайут спортхуызӕй? Рагӕй архайӕм. Мӕ бон ӕй нӕу зӕгъын, кӕд кӕйонг мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зонын, бирӕ архайӕм. Мӕ ды дӕхӕдӕг та рагӕй? Цыппар азы. Цыппар азы. Мӕ уӕдмӕ ма цавӕр ноджы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд дӕ къухы? Чемпионат России по рукопашному, СКФО дӕр рамбылдтон рукопашныйӕ. Дыууӕ хатт Россия, уыцы FCF-имӕ мӕ региональныйтӕ дӕр бирӕ цыдӕртӕ. Ер фӕбӕрӕг кӕнӕм, ды загътай къуххӕстӕй ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕст у. Зоннӕй ис ӕндӕр хуызӕн хуызтӕ дӕр хъӕбысхӕстӕн. Ай цӕмӕй хицӕн кӕны? Ай хицӕн кӕны отдельный вид организации, отдельной организации. Травма, травма, травматичный у. Бирӕтӕ дзы нӕ фӕцӕуынц, уый тыххӕй ӕмӕ иухыл дӕр дзы мӕмӕ гӕсгӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ иу адӕймаг дӕр ма фӕтравмӕ уа, ма ницы ма кӕна. Мӕ дзы бирӕтӕ дзы нӕ фӕцӕуынц, ӕмӕ отдельный ахӕм спорт рауади, ахӕм вид спорта. Ма нӕ республикӕйы рӕзы? Нӕ, тынг, куыд загътон раздӕр, тынг травматичный. Ӕмӕ дзы бирӕтӕ нӕ фӕцӕуынц. Махӕй дӕр дзы бирӕтӕ райстой травмӕтӕ, ӕмӕ чидӕртӕ дзы Нал архайы? Нӕ архайы, фӕлӕ ерын ну, йӕхимӕ райдыдта кӕсын, нӕ тренировкӕ кӕнынц. Ма ныр командӕйы та цал истут ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстонӕй? Ӕмӕ ацы спорты хуызӕй цал архайут? Ныр ерын нӕ командӕйы дыууадӕсӕй. Гыццылты дӕр иу хатт арвитӕм, цӕмӕй гыццыл ахыл кӕной мӕ базоной цы у. Ма Ирыстоны. Только нӕхи клуб хӕссы уырдӕм. Мэр чысыл сывӕллӕттӕ дӕр бацӕуынц, загъта, уыдон дӕр архайынц спорты хуызӕй. Ӕмӕ загътай ма, тӕссаг кӕй у ӕнӕниздзинадӕн, ома травмӕтӕ дӕр дзы райсынц. Ӕмӕ уӕд цы ныфсӕй бацӕуынц? Афтӕ хъӕуы, цӕмӕй мын ис иннӕ хатт мауал тӕрсой, цӕмӕй фылдӕр базоной, куыд хъӕуы хыл кӕнын, цы хъӕуы аразын. Ӕмӕ иннӕ хатт хъӕбатырӕй дӕр ӕрбацӕуынц мӕ рамбулынц. Ома сӕхи хъуыдыйӕ бацӕуынц ӕви сӕ ныййарджытӕ ӕрбакӕнынц? Сӕ ныййарджытӕ ӕрбакӕнынц, стӕй сӕхӕдӕг райдайынц цӕуын, сӕхи уже сӕ нал фӕфӕнды залӕй дӕр рацӕуын хӕдзармӕ, фӕтренировкӕ кӕнынц. Ӕмӕ иумӕйаггай та исты ӕндӕр ерысты архайды уӕлахиздзауты тыххӕй ма ис зӕгъӕн? Ӕндӕр ерысты? Ӕндӕр кӕм хыл кӕнӕм? Ӕндӕр цавӕр чемпионатты архайдтат? Кӕм вӕййы, кӕдӕм ацӕуӕм, кӕм уызын хыл кӕнын, уым алкӕм дӕр вӕййӕм. Никӕм нӕ рауадзӕм, регионы, регион регионалон дӕр куы вӕййы, уым ахуыр кӕнӕм. Регионӕй дарддӕр дӕр Уырысы искӕм, уым дӕр ахуыр кӕнӕм. Кӕд нӕм фӕдзурынц, се сразу дӕр ацӕуӕм. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, мӕсты ацӕуӕм. Йӕ райуыди дунеон ерыстӕ. Уый размӕ ма йын къӕпхӕн дӕр уыди Уӕрӕсейы ерыстӕ ӕви республикон ерыстӕ? Республикӕ нӕ уыди, Уӕрӕсе уыди. Уӕрӕсе уыди. Ӕмӕ уый та кӕм ацыди? Уый дӕр Кисловодск ацыди, кӕм уыди чемпионат мира, уым дӕр хыл кодтой. Мӕ мах нӕ бахаудыстӕм уырдӕм. Йӕ ацы хъӕбысхӕстӕн ис йӕхи федераци дӕр. Кисловодскы ис. Кисловодскы йӕ бынаты. О. Ӕмӕ ныр фидӕны ма цавӕр ерысты архайдзыстут? Хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Дарддӕр мӕнӕ абон нӕ клубӕй дыууӕ адӕймагы хыл кӕнынц Нальчикы профбой сын уыдзӕни, профессиональный хыл. Ӕмӕ нырма нӕ фӕхылысты хъӕлмӕ кӕсынц. Мӕ фӕнды мын сын зӕгъын, кӕд мӕм кӕд мӕ феной, цӕмӕй хъӕбатыр хыл ракӕной ӕмӕ нӕ травмӕтӕй глави самый главный у. Мах дӕр сын уый зӕгъӕм. Уӕлахизтӕм хизут. Арсен, бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Бузныг. Телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди къухтӕй ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕсты чемпионаты уӕлахиздзау Хъазиты Арсен. Ныхас кодтам, Кисловодскы цы ерыстӕ ацыдысты, уыдоны хатдзӕгты тыххӕй. Нӕ республикӕйы спортсментӕ канд ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕстӕй раззагдӕртӕ не сты, сӕхи фӕлварынц алыхуызон спорты хуызты. Нырма парахат чи кӕны, ахӕмты дӕр. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы абон уыд бирӕ адӕм ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ сарӕзтой дзы ерыстӕ воркаутӕй. Сӕ тыхтӕ равдисынмӕ ссыдысты ӕрыгон спортсментӕ нӕ республикӕйы алы районтӕй. Нырма иууылдӕр сты скъоладзаутӕ. Мадзал снысан кодтой наркомани, тамако дымыны ӕмӕ карз нозт нуазыны ныхмӕ. Ерысты архайджытӕн цы бантыст, уый федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Туаты Владислав. Ерыстӕм алцыдӕр цӕттӕ. Сӕйраг парчы сӕумӕрайсом 80 архайгӕй фылдӕр сты республикӕйы алы районты минӕвӕрттӕ. Ӕппӕты кӕстӕр архайӕг у Хубесты Артур, ссыд Дигорайӕ. 10 азы йеддӕмӕ йыл нӕ цӕуы, фӕлӕ кӕд нырма бынтон ӕрыгон у, уӕддӕр йӕ арӕхстдзинад у фӕзминаг. Фыццаг хатт иу афӕдзы размӕ йӕ федта, Тейы лӕппутӕ бавдыстой, цы зонынц, уый. Мӕ йӕ уӕдӕй рынмӕ фӕндыдис ӕй бацархайын, сахуыр кӕнын. Мӕ цӕуын кӕд байдыдта? Ну, йе уӕд, уыцы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, афӕдз размӕ, аз размӕ, хо. Мӕ куыд, куыд архайын байдав? Хӕдзары дӕр архайы ӕви дӕр ӕви? Рӕстӕг ын куы вӕййы, уӕд хӕдзары дӕр, кӕрты дӕр нӕм ис уавӕр ацархайынмӕ ацы спортӕй. Ма цӕуы тренировкӕтӕм дӕр цӕуы. Исты рамбылдта уже или? Мӕнӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд абон рамбулид. Хистӕр архайджытӕ дӕр фӕстейы нӕ зайынц, сӕ тыхтӕ ӕнӕзивӕг ӕвдисынц. Раст кӕнынц приемтӕ ӕви нӕ, уымӕ та сӕ цӕст дарынц тӕрхонгӕнджытӕ. Сты, ацы спорты хуызӕй рагӕй чи архайы ӕмӕ дзы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй къухы бафтыд, ахӕмтӕ. Сӕ иу Цӕгӕраты Чермен ӕрбацыд Алагирӕй. Сӕ рӕдыдтытӕ сын зӕгъын ӕмӕ сӕ дзӕбӕх хӕйтты банымайын. Ацы спортӕй заниматься кӕн 5 азы. Ссыдтӕн ардӕм лӕппутимӕ, загътой мын, соревнованийтӕ ис горӕты. Ӕмӕ зӕгъын, цом ӕз дӕр сымахимӕ ссӕуон. Мӕ ссыдтӕн ӕмӕ кӕсын, мӕ зӕрдӕм ну, фӕцыдис. Адӕм заниматься кодтой, соревнованиты ӕвдыстой сӕхи. Мӕ ӕз дӕр бацӕттӕ кӕнон иннӕ соревнованийтӕм, базыдтон ӕй, кӕд уыдзысты. Мадзал аразджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй республикӕйы воркаутӕй архайынӕн фӕстӕ фаг нӕй. Бирӕ районты кӕд сывӕллӕтты тынг фӕфӕнды ацы спорты хуызмӕ се ргом здахын, уӕддӕр сын арӕх фадат нӕ вӕййы. Афтӕ зӕгъы нӕ республикӕйы воркауты къорды бындурӕвӕрӕг ӕмӕ ацы ерысты амидингӕнӕг Муриты Сергей. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы спорты хуыз чи уарзы, уыдонӕй сӕрӕндӕртӕ разыны, сӕхи къухӕй сӕрмагонд фӕзтӕ аразынц. Ачы спорт на республике 2013 годтӕй ардӕмӕ ӕй. Ӕз мӕхуӕдӕг 2014 годтӕй ардӕмӕ заниматься кӕнун. Ма на республике дзӕбӕх цӕуй, берӕ адӕм цӕунцӕ ачи спортмӕ. Ну, сувӕллӕнтти зӕрдӕмӕ цӕуй. Гъо, рамбулдтан уже, гъо, там России уалдӕнгӕ России дӕр рамулдтан. Командный соревнования адтӕй 2015 годти ма дууӕ команди фӕластан нӕ республикӕй ма еу командӕ дуккаг бунат райста, иннӕ команд ба ӕртиккаг бунат. Удта иннӕ регионтӕ фӕввӕступад кӕнунцӕ, фиццаг бунӕттӕ дӕр райсунцӕ. Ерысты уӕлахиздзаутӕн ратдзысты сӕрмагонд кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕппӕты хуыздӕр ӕхи чи вдиса, уымӕн та фадат уыдзӕн Мӕскуымӕ ацӕуынӕн Уӕрӕсейы чемпионатмӕ воркаутӕй. Туаты Владислав, Джиоты Николас, Чочиты Ибрагим ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм та.